Bazamnqula ngomoya nangenyaniso. Uthi nina nithi seJerusalem, abanye bathi kule ntaba. Kuzelo xesha loba ningayi eJerusalem, ningayi nakule ntaba. Nimnqula uThixo ngantoni? Ngomoya nangenyaniso. Hallelujah. This must come out of your belly. Inkosi emayiselele. Mayisuke emazantsi. Inkosi emayiselele. Mayisuke emazantsi. Khawuvakalelwe xa umzalwane. Because le mvakalelo bazalwane ayenzi nditsho even impiliso. UJesu uma ezawuphilisa umntu ebevakalelwa bazalwane. The Bible said he will feel it. Hallelujah. Inkosi emayiselele. Ebevakalelwa. Ebengasuka aphilisa umntu engavakalelwanga. Inkosi ke mayisikelele. Look at us. Sinqa. Isiliva negolide sinako. Kodwa sinako sikunika. Hallelujah. Esinako sikunika. Egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Haleluya. Phakama. Egameni lenkosi uJesu waphi waseNazaretha. Yintoni le ingaka ibikula madoda afuna ukujonga? Haleluya. Mhlawumbi ngekwaba lula nakuwe uthi ukhupha imali epokothweni uphose. Esivivaneni abantu bancedeke, but on this day look at us. Ndiyacinga inoba ngokudala bemane uphosa mani, mhlawumbi babe sebediniwe ngoku beqonda ukuthi hayi mani ikhona into esiyiphosayo ukuyenzela lo ndoda, ngoba nangomso sizawuphinda ibe lapha. Mayisijonge mani, isiqwalasele kakuhle, singobani, sihamba nabani. Haleluya. Siphethe ntoni? Mhlawumbi ayifuni le mali siyiphetheyo, khona enye into esiyiphetheyo ngaphaya. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. Sidinga abazalwane kuzawubukelwa kubo. Haleluya. Sidinga abazalwane abazaba naso isibindi sokunika ukhetha. Ayi! Kweli hlabathi linjena bathi look at us. Haleluya. Izinto zibheda. Haleluya. Abantu beyibona ukuthi hayi man, lo mzalwane ingathi kuyalekisa athi look at me. Haleluya. Inkosi ke mayisikelele. Sidinga abazalwane abatsho kobomi siphilayo. Haleluya. Abantu bathi bafuna ukukhonza uThixo ngezinto. Haleluya. Yiyo le nto abantu beleqeka emva kweziwasho. Haleluya. Beleqeka emva kwempiliso. Bazalwane, ukuphiliswa komntu. Haleluya. Ecaweni ayithi le nto lomntu loThixo. Amen. IBhayibhile lithi baphiliswa balishumi kwabuya wamnye. Wabuza uYesu bapha abanye ubuphiliswe nabo. Inkosi ke bayisikelele. Bapha abanye ubuphiliswe nabo. Noba abantu bangayileqa impiliso, noba bangazileqa iintsikelelo zikaNkulunkulu, but ayithi le nto umntu unabani. Haleluya. Namadoda asikelelekile. Haleluya. Asifunile intsikelelo asifumane. Hlala kuma-mansion. Haleluya. Ama nge-4 by 4 eshibini ezithaveni. Nkosi ke mayisikelele. Uyabona intsikelelo ayimenzi umuntu abe noThixo. Haleluya. Ayimenzi umuntu abe nantoni? Inkosi ke mayisikelele. Khobe sisibonelo sehlabathi. Una something, you don't have anything, but khobe sisibonelo. Haleluya. Khobe incwadi kaThixo efundekayo. Inkosi ke mayisikelele. Isibindi esingaka kula madoda. Look at us. Uba kwintshumayelo namhlanje. Haleluya. Ungajongi mna. Umamele into endithethayo. Kuloo ntshumayelo injalo. But athi wona look at us. Haleluya. Sikolo xesha abazalwane. Lokuthi sibe sisu isibonelo sezinto zikaNkulunkulu, sibe ngumzekelo. Haleluya! Sibe yiyo le nto uThixo afuna uba thina sibe yintoni, sibe yiyo, simrepresent uThixo, bazalwane, phambi kwabantu abangamazi, bambone uThixo kuthi. Haleluya! Mhlawumbi uzawuba nawo mangamaphotho ngumntu, andithi? Haleluya! Asokujaji ngumntu ukusemayisikele, azokujaja nam because nam ndinamaphutha. Haleluya! Ndinantoni? Because I'm a human being, ndingumntu. Haleluya! Ndiyintoni? Ndingumntu, but I recognize ukuthi xa ndenza iphutha, ndilenzile iphutha, ndibuyele kubani? Ngumntu othi selenzile iphutha angaziboni ukuthi ulenzile iphutha, angabuyeli kuSomazi. Haleluya! Bazalwane, uthi uPetros lapha, singqale usikhangele, singqale usikhangele, silivele negolide sinalo. Haleluya! Mandikuncede ke, ndicela sidlule kancinci kula vesi, sizoyeka ngoku, ndicela sidlule kancinci kula vesi. Verse 7. Yes. Wayibamba ngesandla sokunene wayivusa. Zomelezeka ke kwalapho iinyawo zayo namaqatha ayo. Xa sele begqibile ukukhangela, haleluya, kutsho wena mos uthe, "Look at us." Bayibona le nto bona, banamandla. Haleluya! Abayazi le nto ikuwe. Haleluya! Uyabanika le nto ikuwe, kodwa badinga ukomelezwa nguwe ukuze amajolo abaqine, ukuze bakwazi ukuma. Badinga abani? Badinga wena. Yiyo le nto kufuneka ube bold, uthi, "Look at us." Haleluya! Hayi bazalwane, iyavakala le nto ithelayo? Iyavakala le nto ithela ne? Inkosi mayisikelele. Hey, siyabashumayeza. Hey, siyabathini? Sibona mos le nto yenzeke ezinkosini. Haleluya! Abanye kuthiwa badle emthwalweni, kube abafazi abaninzi kwalapha kule cawe yakho. Haleluya! Inkosi ke mayisikelele. Zininzi izinto ezenzekileyo ezibangela ukuthi abantu bangamtrust uThixo ukuthi ukhona, ngenxa yemikhuba eyenziwa ngabazalwane. "Look at us." Bafuna ujongwa. Yazi, ndiyamthanda umntu ongakhona ukuthi umzalwane akayenzi le nto, kodwa Thixo akakholwa nje, uyazela mntu ethethayo. Haleluya! Kodwa athi umzalwane akayenzi le nto. Ihlabathi lifunde kakhulu iBhayibhile and liyazazi izinto ezingenziwa ngumntu okholwayo. Haleluya! Hayi, liyazazi, awunawula yabona ihlabathi, awunaliphikise, liyazazi izinto ezingenziwa ntoni ngumzalwane. Noba ungangafuni, bakujongile, uzawava nokufaca bathi, "Uyabona, umzalwane akayenzi." Nangoku batsho abanye bazalwane empilweni yabantu abakholwa oshaya isifuba, you will never look the same as ihlabathi, bazalwane. Fanele wahluke. Haleluya! Fanele wahluke, bazalwane. Wahluka ngoku ngengqiqo. Haleluya! Wahluka ngokwenza, hayi noba akahlukanga ngokunxiba. Haleluya! Mhlawumbi liyawucinga fama. Haleluya! But ukuba bhetele kwakho, funeka abantu basuke yazi xa besithi ubhetele, uzenza bhetele. Vuma uba ubhetele because wamkela into ebhetele. Haleluya! Uyabona, xa wamkela into ebhetele, kufanele ikwenze better. Haleluya! If Jesus is better than the world, haleluya, then you are better. Inkosi ke mayisikelele. Bayeke batsho uzenza bhetele, khona le nto ikwenza bhetele. Inkosi ke mayisikelele. Yile nto ilapha kuwe ngaphakathi. Jonga, sebekulwisa. Haleluya! Uzithobile wena, usezantsi, bajika icinga famba ibhetele. Haleluya! Because bafuna ukube kulaa level yabo, but bakule level uNkulunkulu akubeka kuyo. Haleluya! You have to be better. Because wamkela into ebhetele. Bathi bafana ukuba bhetele ukuba nezinto zonke. Nkosi mayisikelele. No, it's not that. Amen. Kukuba nale insurance ndithetha ngayo. Isegazini lenkosi uJesu. Hallelujah. Look at us. Sijonge, sinqabe. Hallelujah. Sitha, sijonge. Hallelujah. Imandi ke le nto. Noba uhamba kwenye indawo. Ndaziwa noba ndingaya eKomani namhlanje. Hallelujah. Kunabantu abandaziyo engabazi eKomani. Hallelujah. Noba ndingayaphi kunabantu bazalwane limnandi ngaloo nto izwi kaNkulunkulu. Awufihlakali. Hallelujah. Awuthini? Hey, ubufihlakele uthi ufaniswe. Hayi man. Ukhona umzalwane oyefana nawe. Hey, ukhona ukuthi hayi man. Hallelujah. Amkhombe kwenye indawo kodwa zange ndiyeke kule ndawo but uba ngumzalwane ndinguye lo. Hallelujah. Because uThixo ufuna ukuvumbulula. Hallelujah. Look at us. Look at us. Nkosi ke manisikelele. Amen. Hallelujah bazalwane. Sikhona izinto thina esicinga ngoba sikhobhetele ngazo. But uThixo ongaphakathi ukuthi ubhetele kakhulu. Hallelujah. Nguye lo sime ngayo. Nguye lo sibukisa ngayo. Hallelujah. Sibukisa ngoThixo okhona kuthi ngaphakathi. Uthi lo mzalwane imali asinayo. Golide nesiliva asinayo. Kodwa into esinayo sikunika yona. Phakama uhambe egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Yesu waseNazaretha angakunceda. Hallelujah. Kwizinto ezi-impossible ebomini bakho. Kodwa usho ukuqonda ukuthi uyabona le impossible. Hallelujah. Hey. Uyabona le impossible ngicela uYesu waseNazaretha angakunceda. Hallelujah. I never thought ukuthi ndizaze ndibe ngandisamile namhlanje. Before uba ndiyinxila xa kunamhlanje. Before uba ndiyinto engazazi negama lakhe. Hallelujah. Zininzi bazalwane izinto endisacrifice ngazo ebomini ukuze ndibe kanti ndimile namhlanje ndingumntwana kaThixo. Hallelujah. That will cost sacrifice nakuwe. Hallelujah. Inkosi kaMesikalele. Usacrifice. Zininzi izinto ozithandayo no ezingasoze kusendawo. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa akusikelele. Ngabe ulibele izinto ezingenamsebenzi ezingasoze kusendawo zikusaphantsi kwencwaba. Hallelujah. Ungcwatshwa ungenathina. Hayi sonke siyafa ne. But kumnandi ukufela ukufela enkosini. Kubuhlungu ukufa ungenathina. Hallelujah. So uthi lo mzalwane look at us. Uzimamele lapho. Look at us. Yintoni special abazalwane benayo? Why bezathi look at us? Hallelujah. Yintoni ingaka? Bantu abakholwayo. Hallelujah. Bafanele ukuphila lo yokuthi sibe sisibonelo bazalwane. Singoyika ukuthi look at us. Singaba. Hallelujah. Uthoma emhlabeni kandazanga ukuthi ngikhululeke kanjani. Hallelujah. Uyabona kubalulekile ezi zinto abantu bathi azinakwenzeka abazibone zisenzeka ngakubo. Hallelujah. Mninzi umntu olapha mhlawumbi bekufanele bangasekho okanye bekufanele uyaxhenza. Hallelujah. Izinto ezenzekayo ngaphandle apha. But nguye uyaphila. And you don't understand. Namhlanje kwamkela uYesu. Khawube bold. Hallelujah. Khawube bold, khawube isibindi. Look at us. Nkosi ke mayisikelele. Ndiyabulela bathandekayo, isikhathi sami siphelile egameni lenkosi Yesu. Amen.